Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kapatad, sian tata ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang susugat king tau, e mu ban parusan ya, ban pakayapan ya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mituturung mibata kami kareng taung makasalanan, kilub ning kekang balayan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe kekami king obra ning pamitalakad king kayarian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nakatangan ning kekaming pamagmalasakit, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Mananu na sanang ing lua karing mata ku tumulu aldo't bengi. Mananu na sanang e ku bitasang tuknang kikiak. Uling malalam ing pangasugat ding kanakung kabalen at lubus lang mengasakitan. Potang lual kung papunta karing marangle, kakulang akakit ding bangke ra, ding lalaki a king gera mete. Potang pupunta ku karing balen, kakulang akakit ding taung mamamate king danup. Susundu ra ding propeta at ding pari ing obra ra. Dapot e ra balu ing daraptan da. Ginu, lubus mu ne waring sikwil ing Juda? Kasaman mu la wari ring memalen ning Sion? Bakit penasakit mu keng e mu nau angga king e na ke malyaring maulu? Manintun keng kapayapan, dapot iti alang binungang mayap. Manaya keng maulu, dapot kaligaligan ing dinatang. Mikasala kami keka, O Ginu, pagtapat mi ing kekaming sariling pamikasala at ding kasalanan ding pipumpunan mi. Ganakan mu la ring pangaku mu, e mu ke sa paimburisan, e me sa bibili king kamarinayan ing Jerusalem, ing kakarinan ning marangal mung trono. E me sa sisiran ing kasunduan a gewa mung kambe mi. Ala metung man karing idulu da ring bansa a makaparalang uran. Ing banua king sarili na e makapibaldug uran ditmu man. Binili mi ing kapanayan mi keka, O Ginung kekaming Dios, uling ika mu ing makarapat kareting bage. Ing amanu ning Ginu. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke sa paparusan uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi alang-alang king lagyu mung marangal. Bustan mung saingsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Kanita ikami naman a kekang balayan at tupnag kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man at purian alang kapupusan. Ausan da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan na lang Jesus ding dakal a tau at sinalangi ya king bale. Linapit la keya ring alagad na at ngara, Nanu ya ing buri nang sabian ning talimhaga tungkul king dikut busal ning trigu? Nganang mekibat Jesus, Itang sinalbag mayap a bini ya ing Anak ning Tau, ing asikan ya ing yatu, ing mayap a bining silbag na ila ring taung pagarian ning Dios, at ing marawak a dikut ila ring sakupan na ning diablo. Ing kasalang a sinalbag king bini na ning marawak a dikut ya kabud ing diablo. Ing pamumupul ya ing kapupusan ning panaun, at ding talapalut ila ring anghel. Nung makananung titipunan de ing dikut at kaybat durulukan da, makanyan mu naman ing malyari king kapupusan ning panaun. Itubud na la ning Anak ning Tau ring keyang anghel, at tipunan da la ngan, at simen king keyang kayarian ding sablang babie pamikasala kareng tau, at ding sablang darapat marawak, at iugse ra la ngan king mikakalukung pugun. Karin na tumangis at mitigis a ipan. Ding banal naman sundag lang anti ing aldo king kayarian na ning karelang Ibpa. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing king kekatamung ebanghelyu, dimdam tamu ngeni ing pamipalino na ning Ginu tamung Jesucristo tungkul king talimhaga na ning dikut busal ding trigu. Oneng kening pamipalino ngeni, ing pisabian ba keni, yapin ing uling marawak ya, kailangan kagad mu neng putputan. Uling mayap ya, kailangan miras ya king bie alang angga. Balu yu pu nung lawen yu pu reng talimhaga na ning Ginu tamung Jesucristo, ampo pa ing mismung pamipalino na ngeni ning Ginu tamung Jesucristo, ating metung a pamiparewu. King kapupusan, lagi dang sabian, ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Uling apin ya iti ing halus namang panibatan na ning mismung kabaldugan da reng sablang talimhaga. Apin ing makiramdam. Balu yu pu potang lawen ye ing amanung listen, at kaybat i-scribble me, ating metung a amanu, kailangan mung akit. Atin ya pang bubuang aliwang amanu. Ing listen, potang pisamut-samut me, abu me ing amanung silent. Bakit? Uling king pamakiramdam, e mu naman kailangan ing balugbug. King pamakiramdam kailangan mu rin ing mismung pilubluban, tahimik ya at e ya mu tahimik, nune biasa yang panamdaman reng miyayaliwang bage-bage a makapaligid kaya. At ini ya pu ing panagkat na kekatamu ning Ginung Jesucristo kaniting aldong iti. Ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Uling ngening panaun a iti, apin ya ini ing metung a value a pekamasakit panintunan, reng taung makiramdam. Siguru nga yung sasabi, "Makiramdam na ke man pu," nga yu. "Makiramdam ko pin pu ba?" Sabian yu kasi siguru, "Makiramdam kayu." Pero ing tutu, "Makiramdam ko pin pu ba?" Opo, ta daldal ka pa mu ring daldal. Salita, salita, salita. Kangye, kangye, kangye. Uling nung tune kang makiramdam, ing taung makiramdam, e ya madaldal. Ing taung makiramdam, e ya maboka. Ing taung makiramdam, malugud ya king kapayapan. Ing taung makiramdam, malugud ya king katahimikan. Bakit? Uling potang manahimik ya, keni na la mas lalung akakit malino, keni na la mas lalung akakit matingid reng miyayaliwang balak, pamalak, ampo pang miyayaliwang kayapan na ning Dios king kayang pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, sana potang tutua tamu, ining aluguran tamu. Why? Because iko pung halos mangatua kene, dapat at your age, you're living in contemplation. Ali na daldal, ali na tsismis, ali na kwentu-kwentu, ali na kangye-kangye. Dapat at your age, nanu na mu ing atin yu? Apin ing katahimikan. Uling mabibiasa kayung bagya-bagya bubusni ing kekayung sarili, at e mu bubusni ing kekayung sarili, bubusni ye mu rin ing kekayung pilubluban, para king siwala na ning Apung Ginu at siwala da naman rening aliwang tau a makapalibut kekatamu. Uling potang maging tamung mapakiramdam, o potang makiramdam tam kareng miyayaliwang bage-bage, asnang kaligwang maging sensitive kareng miyayaliwang bage-bage a mangapalyari king paligid tamu. Reng anak a sisyong mangapaburen, reng anak a nung nukarin sisyo la naman ne la mipapakiramdaman, reng miyayaliwang matua a nung nukarin mililele la ampo pang mitatabi, ampo pa rening miyayaliwang pakakalulu a mangailangan kareng kekatang mismung saup. Kaya sana as we grow old, ining panikwanan tamu. Nanung panikwanan tamu kabang tutua tamu sana? Sana kabang tutua tamu, we become more contemplative. Ngening kutang ku pu kekayu, nanung mas kaluguran yu, mangye o katahimikan? Nung matua na ka, mas kaluguran pa mu rin ing mangye. Siguru pu, lumipat ta king aliwang kain, e. Lumipat ta pu king katahimikan bagya-bagya. Uling potang tutua ya ing tau, dapat mas lalu yang lilinang aliwa mu ing kayang mismung kaisipan. Nune mas lalu yang lilinang ing kayang mismung pilubluban kareng miyayaliwang mayap at makakayap, e mu para king kayang sarili, nune mu rin para kareng aliwang tau. Kaya pin, tutu ya pin pu ita, itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Makiramdam kayo. Makiramdam kayo. Nung makiramdam kayu, kumusta la pu reng anak yu? Nung makiramdam kayu, kumusta la reng asawa yu? Nung makiramdam kayu, kumusta kayu? Uling pota, king sobra yu kangye, at king sobra yu aligaga kareng miyayaliwang bage-bage, akakalingwan yu na la reng aliwang tau, ing Apung Ginu, at ing sarili yu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang iglesyang Kristianu, ituknang da sana ing karelang pamisagsagan at mikasundu la ngan king lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning politika, kapilan man sana e ra umpisan ing gera, pauli na mu ning sangkan a puru politikal, nune bagkus pagsikapan dang pikasunduan do ring bansang migigera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, pauli ning kasalanan da ring aliwa, pakisanmetung da sana ing karelang kasakitan king kasakitan nang Kristo, a mete para king sablang palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta maging hipokrito, nune makikasundu ta karing para tang tau, bayu ta makiabe king misa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta la naman ring sablang biktima na ning human trafficking. Ipanigapu tamu king Apung Ginu, king keyang kasaupan, para la ya sanang mangayap a tau, ban saupan ring atyu king kagipitan. Panalangin ta king Ginu. Ipanalangin ta la mu rin, lalung-lalu na ring anak a mengasalaula pauli na ning human trafficking. Ipanigapu tamu marakal la sana ring pengaring makiramdam karela, ban kanita ing karelang mismung pamibie-bie, akit da ing tune dang kabaldugan a tulaga. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing lugud mi keka, kapamilatan na ning pamaglugud mi kareng para ming tau. Kabud migkamali kami, ipagkalub mu sana ing grasyang makikasundu keka, king metung at metung, king lugud nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tune pin ika ing malugud a Ibpa a magkalub pamangan para kareng kekaming kaladua at katawan. Papamungan mu sa ing obra mi at papagbanalan mu kaming masanting a pupul. Saupan mu keng mampang ligaya keka, kapamilatan ning matampa ming pamangamit kareng bage-bage, manibatan mu naman keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu, pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan ming keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag ming keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pangipatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot isyu me ing amanu mu, mayap na ku. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata, king panaun ning masipit a kagutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios, king kapamilatan ding panalangin ning Birhen de los Remedios, ban kambilan at ipamingwa ne ing labat tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat. Maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi, a ngeni mibabalut king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas bandang albugan. Manalangin kami keka para king kapayapan kanitang dake ring isla at danaman mi. Manalangin kami ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu, king dayat malat mi, asan corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami, ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, ban masampad deng ari nang lunas iting krisis, kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal keng magkanlung keka, O banal a Indu ning Dios, e mu sana pisasawili ing aklis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, O maligaya at kanuanan Birhen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Birhen de los Remedios, patulunan mi. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami karing kekang sakramentu, antabayanan mu naman sana ing obra ring kekaming gamat, uling keka ke mabibie, kikilus, at akakamtan ing kekaming pangatau. Panuanan mu ring tanaman a tatanam mi, at bustan mung mamungang masanting a pupul. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tam king lugud nang Kristo.